terhadap rencana gerakan rakyat nyoe? Nyang keu, nyang peugah habéh nyoe nyang keu, geutanyoe kan lagèe nyoe kan tamuduek mesti cara apa tu kan, Musyawarah, eh? Musyawarah. Nyang pertama kan musyawarah ka hana meusti mandum dia. Ya, betul. Pun dua droe, kan hanya sidroe kan hana kheun musyawarah. Ya, lebih pada dua kali. Ya. Dan nyoe ka talakukan, Panglima, ka mandum wilayah. Jadi nyang keu ka mandum wilayah. Jadi kan watèe tu beuna meusatu cit nyan tu watèe nyan taboh tapeugah nyan kan mesti komitmen beuna, beuna komitmen, pernyataan, kebersamaan nyan, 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 nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyoe sangat bahagia lôn tuan meurumpok ngon salah sidroe pelopor perjuangan di Aceh Rayeuk, eh? Aceh Rayeuk. Gajah Keng dia, nah. Gajah Keng di bawahnya awak Goh Gajah Keng dong kadu ni. Oke. Goh Gajah Keng. Dengan Ampun Keumangan. Keumangan, eh? Alhamdulillah. Keumangan Seulimeum. Keumangan Seulimeum. Nyoe luar biasa, teuntèe geutanyoe teutap tabangun hubungan dengan tokoh-tokoh awai, dengan tokoh-tokoh mujahidin awai, panglima-panglima awai, untuk tasampaikan bahwa uroe nyoe gerakan rakyat akan bangkit, Panglima. Jadi nyoe keuh nyang tapeugah haba bunoe kon, kiban dukungan daripada droeneuh khusus di Aceh Rayeuk dan untuk seluruh Aceh. Jadi bukan dia peugah kan, yang utama rakyat, ya kan? Ya. Anu ka peue-peue dak dunia yang diakui rakyat sih. Ya. Ya. Cuman pemimpin, cuman penggerak, cuman hai nyoe hana penggerak, hana mungkin rakyat bisa bergerak ke mana dia. Betul, betul. Jadi benar hukum dia. Jadi yang kena peugah ini rakyat yang perlu direkrut. Ya, alhamdulillah. Hana, yang kena rakyat tidak ada dia. Dan atas nama rakyat akan menggogok dunia, eh. Hana negara bisa na negara. Hana pemerintah bisa na pemerintah. Na pemerintah bisa hana pemerintah karena kekuatan rakyat, eh. Rakyat, rakyat. Oke. Nyoe na cit Panglima Pidie, Teungku Ambia. Kiban Pidie siap terus, eh? Pidie, insya Allah, dia mantong tetap siap. Lam kekuatan rakyat tanggai 24 buleuen 10 ke. Ya. Ka lheueh takunjungi mandum Pidie, eh? Ka teusambung mandum, eh? Pidie ban 23 kabupaten ka siap. Oke. Jadi nyoe keu lagèe nyoe, syedara lôn, kru seumangat keu droeneuh mandum, pat mantong tinggai, baik di dalam maupun di luwa nanggroe, geutanyoe wajéb tameusaboh droe dilèe, deungon u mandum lapisan, deungon ureueng-ureueng tuha, deungon ureueng chik geutanyoe, tokoh 76, panglima-panglima leubeh awai, nyoe peureulèe tasaweue. Nyoe alhamdulillah, lôn deungon na teusambung-sambung hubungan nyoe, meurumpok lah mandum nyoe Panglima Keumangan Seulimeum nyang teuntèe na lam saboh seujarah rayeuk dalam menggerakkan perjuangan masa awai. Dan sampai uroe nyoe, alhamdulillah, geutanyoe mantong sehat walafiat dan mantong brat that seumangat dan geubri dukungan terhadap kekuatan rakyat. Karena kekuatan rakyat adalah kekuatan tanpa kekerasan, kekuatan non-violent, kekuatan hana takedepankan persenjataan. Karena nyoe adalah hak rakyat untuk menentukan sikap dengan tanpa kekerasan, maka gobnyan alhamdulillah that terharu geupeugah deungon gerakan nyoe, seumoga beumeuhasé. Kiban na saran-saran droeneuh, Panglima, terhadap rencana gerakan rakyat nyoe? Nyang keu, nyang peugah habéh nyoe nyang keu, geutanyoe kan lagèe nyoe kan tamuduek mesti cara apa tu kan, Musyawarah, eh? Musyawarah. Yang pertama kan musyawarah ka hana meusti mandum dia. Ya, betul. Pun dua droe, kan hanya sidroe kan hana kheun musyawarah. Ya, lebih pada dua kali. Ya. Dan nyoe ka talakukan, Panglima, ka mandum wilayah. Jadi yang keu ka mandum wilayah, jadi kan watèe tu beuna meusatu cit nyan tu watèe nyan taboh tapeugah nyan kan mesti komitmen beuna, beuna komitmen, pernyataan, kebersamaan nyan, nyan, nyan. Nyan nyang pertama kan. Ya. Cuman hana teupeue peugah bak rakyat. Ya, betul. Maksud dan tujuan kan hana teupeue. Ya. Lagèe lôn peugah udeh bak rakyat. Pakon kiban peugah rakyat. Aceh Rayeuk, ureueng rakyat juga hana meugerak ni. Ya. Kiban peugah bak Aceh Rayeuk, bak anggota kan. Bak masyarakat Aceh. Nyoe kiban, nyoe saudara-saudara kita masih deh. Ka cukup teutindas, nyoe hana dibantu lé, nyoe kiban. Ya. Taweuek, peugah taweuek pun, taweuek sengsara bak awak nyan, taweuek keunoe nyan. Ya. Tapi isambot lagèe keunan. Alhamdulillah. Ya. Jadi Aceh Rayeuk nyoe semoga baik Seulimeum dan peue kheun Indrapuri, Samahani, mandum lah, seluruh Aceh Rayeuk dan Kota Banda Aceh nyoe mewakili para tokoh, nyoe neujak bak tanggai 24 bulan 10 akan tameusapat di Pidie. Nyoe keuh nyang sabe-sabe lôn bangun hubungan hana pre-pre, lôn jak kunjungi. Karena uroe nyoe MoU Helsinki ka gagal. Gagal. Gagal habéh. Gagal. Hana cit, hana berjalan. Aceh hanjeuet pakai lé ju. Oke, jadi nyan ban para tokoh yang memang na di dalam ideologi Aceh Merdeka, hana payah lé tatreb tadeungoe kiban jawaban, nyan MoU ka gagal. Karena nyang cok mangat awak-awak nyan padub droe. Jadi nyan turunan-turunan nyan khusus di partai PA nyan ka jeuet tôb di hana peureulèe lé nyan. Jadi nyan sumber masalah, sumber malapetaka, sumber perpecahan nyan na sinan. Maka geutanyoe ukeue, iban cara deungon keukuatan rakyat nyoe akan talakèe tanggung jaweueb para peutinggi-peutinggi nyang ka meueuforia, nyang hana tanggung jaweueb terhadap persoalan Aceh selama nyoe. Jadi gerakan geutanyoe adalah gerakan untuk melanjutkan perjuangan dengan cara tayue tôb dilèe partai-partai nyang hana peureulèe nyan, semoga jeuet keukuatan rakyat, taseurahkan persoalan Aceh nyoe bak rakyat. Ho nyang geuba rakyat. Ha, jadi nyoe nyang peureulèe tasampaikan geutanyoe, semoga ukeue menjadi Aceh nyang leubeh göt dalam melanjutkan perjuangan. Nyang sangat penting nyoe beukompak ban sinsab lagèe doa, dan geutanyoe kembali luwa dan dalam geutanyoe meusatukan nilai droe teuh dalam keukuatan rakyat, yaitu DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat. Nyoe keuh akan tafokus dilèe. Sigohlom na gerakan-gerakan laén, tafokus dilèe bak gerakan keukuatan rakyat. Jadi lôn pike lagèe hana lôn peupanyang, sebagai simbol bahwa mandum tokoh-tokoh ka meusaboh. Mandum para tokoh-tokoh 76 ka sangat merindukan na pertemuan rayeuk dari rakyat. Mandum teuntara agam, teuntara inong, panglima wilayah sangat geusambot ketika na persatuan dan perkumpulan rayeuk di Pidie nyang akan takonvoi bak jalan-jalan untuk tasampaikan bahwa persoalan Aceh kembalikan bak bansa Aceh. Bèk lé bak kelompok mafia-mafia nyan padub droe nyang ka jipeuhanco Aceh. Jadi nyan keuh peusan-peusan para tokoh-tokoh senior tanyoe, tokoh 76, panglima-panglima nyang leubeh awai pada panglima nyang ka na, maka geupeusan semoga keukuatan rakyat nyoe bèk na anarkis, bèk lé peubuet kekerasan-kekerasan, harus beutôi-beutôi santun dan damai dalam aksi, semoga bèk na nyang korban. Nyan peusan gobnyan. Jadi alhamdulillah tetap tajaga. Kon nyoe meunan peusan. Ya, ya, ya. Jadi lôn pike lagèe nyan, nyoe akan takeurahkan mujahidin-mujahidin, baik nyan dari santri-santri, teungku-teungku dayah, nyoe mudah-mudahan tasambong hubungan-hubungan dengan simbol santri, dengan simbol mujahidin-mujahidin, baik nyang di Lampisang pat mantong, di Seulimeum dan seluruh jih, nyoe akan tasambong. Mudah-mudahan tokoh-tokoh awai beugeudukong dan geubri dukungan, dan alhamdulillah ka na sinyal mandum santri akan geubri dukungan terhadap gerakan untuk di Pidie. Tameudoa bak Allah, semoga geutanyoe beusehat, sehat dalam segala hai. Yang sangat penting geutanyoe sehat iman. Jadi iman dan takwa sabe kepada Allah, deungon na nyan maka akan tateupeue droe teuh bahwa nyang talakukan gerakan nyoe adalah gerakan fi sabilillah. Di jalan, nyoe adalah perjuangan di jalan Allah. Jadi nyoe geutanyoe akan talawan nyang gerakan setan, nyoe akan talawan geutanyoe. Lôn pike lagèe nyan, hana lôn peupanyang, kru seumangat keudroe nyang aktif sabe lam siaran langsung Syekh Igam. Semoga neusambong komunikasi mandum. Jadi bèk neuseurah bak lôn sidroe. Soe mantong na hubungan droeneuh teungku-teungku dayah, deungon santri-santri, mahasiswa, neusambong ju hubungan. Semoga gerakan tanggai 24 buleuen 10 nyoe beumeugok-gok donya, beumeugok-gok bansa, bahwa bansa Aceh nyoe han jeuet lé dipeungeut, bahwa bansa Aceh nyoe saboh bansa nyang bermarwah dan bermartabat. Uroe nyoe saban-saban tateupeue, geutanyoe seumaken dijatuhkan marwah dan nyoe gara-gara para mafia hana tanggung jaweueb, dicok damé nyang hana lazim. Dijak koh-koh beudé GAM, jak bubarkan TNA GAM, nyan jantong peujuangan ka dibubarkan, maka uroe nyoe tanyoe tahe ganteue. Maka oleh sebab nyan, keutika ka damé uroe nyoe, maka takeurahkan keukuatan rakyat, semoga rakyat nyang bicara dan tajuk keupada rakyat, peue mantong rakyat nyang inginkan, nyoe kheueh nyang jeuet tacok peudoman. Tanpa rakyat, hana partai-partai politik, ya. Tanpa rakyat, hana pemerintah. Tanpa rakyat, negara sekalipun hana. Tapi deungon keukuatan rakyat, hana negara jeuet tapeugot negara deungon segala cara. Nyoe kheueh keukuatan rakyat nyoe nyang sangat penting. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.